acara baralek anak dari dunsanak kito, Irwan Tanjuang, personil-personil dari kampung halaman, keluarga besar, limo bersaudara. Dodong dari Baduang, Ayong Edi, Angku Datuak dari Kampuang, si Dodi, Apen. Jadi, mandaki ka Pampili tu agak barek rasonyo, yo. Mandaki ka Pampili tadi tu, yo. Ka bakelok ka mudiak. Iyo, kan. Tataruang kaki. Tukang teteh tu taruang kakinyo, jadi anunyo.